Awle, tusun hi Mai Hniang Sian Hoi album In Ngaihsaktu timi tlangthannak kan nei. M3 pawl in ṭuanvo kan lak ih a hleice in M3 office ih full time hnaṭuantu keimah le Ngun Nei Cang in ṭuanvo kan lak. Cucu ziang ruangah M3 thawn pehpar awk himi ṭuanvo kan lak tile Mai Hniang Sian Hoi hi M3 missionary thlakhat ah tiin paisa Singapore dollar thawn ṭuantu a si. Cucu amah ih nunzia in mi nun a neh zet ih, himi a hla sakmi pawl tu cungah album a release ni khalah danglam zet ka timi cu ziang a si tile minung 50 kan sawm ih, minung 46 ṭha cu kan suak ih, a danglamnak album release nak ih a danglamnak cikhat pakhat a si ti kha a nunnak in Pathian ṭihzahnak a langtermi tiin ka hmu. Cule ziang ruangah M3 thawn kan pehpar awk tile amah in khui a tuah ding tikah thlacamnak te thawn timlam cia in himi hi M3 missionary ṭuannak ah siseh tiin amah in lungthitum saduhthah thlacamnak a nei. Cuti vekin a tuah vivo ih tu M3 pawl in hnaṭuantu pawl in tusun ah release nak kan nei. Release run rori khalah Lalṭha Nu in hi album pakhat hi tingkhat rori in tlangthan ni rori ah tha pek in a lei ti tikah danglamnak taktak a si tikah kan Chin album ahcun danglam zetmi a si ti kha minung tifam ah duhzawng le tuizawng hi bang lo men thei. Asinain Pathian ṭihzahmi thiam tuk lo khal le thiam zet khal a si le Pathian ṭihzah ih sakmi cu mi nun a neh rori a si ruangah himi album hmangin mitin zohman hen ahcun Pathian hnaṭuannak nasa takin a thleng ding ti zumnak ka nei. Cule M3 thawn hitin pehpar ih kan ṭuan vivonak ding khalah himi hi M3 pawl in ṭuan kan lak ih a duhduh hnenah kan zem ding ih cucu a free si. Pathian ram hrang a hnaṭuannak ah M3 missionary inn saknak ding ih himi sumpai a suakmi pawl hi hman ding a si ruangah fangkhat in khal leh thei, free khal a ngah, a 10,000 khal in a tingtir khal in leh thei si timi hi Mai Hniang Sian Hoi album In Ngaihsaktu timi cu M3 pawl in missionary inn saknak ding ih timlam ih tuahmi, amah ih tuahmi a si, cucu ṭuanvo kan lakmi a si ti kha hinah mun ka lo theiter, tampi ka lungawi. Keimah hi Van Duh Thang ka si.